ini memang mendadak. Ya wis kangen wae karo kanca-kanca. Dan betul-betul kangen bisa kumpul-kumpul maling ngeten iki. Kadang kali pun kebetulan nanti malam kamu wonten kegiatan di Kudus. Ini kepengen pakai waktu dan silaturahim. Tante ke waktu ini untuk makan skopi jam itu 7:30 tambah 8:30 pas. Orang kepengen banget mangkat kok minsak nggontok. Kok minsak nggontok acara himasal tok. Rumah saya boleh ngangkling tekan rumah ya saya kegasian. Wong bojo kula niki dilalai ya akon kaya Mas kondure ampun bali-bali. Dadi kula mboten pantun kali iki, dadi kula bali esuk. Ya kali esuk. Niku ingkang baken dugi kalujeng-jenengan sedaya. Lan kepengin tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr. Ngiling-ngiling di kula panjenengan sedaya niku santri. Ngiling-ngiling di kula panjenengan sedaya menika nate mondok. Karena ini satu hal yang penting, ngiling-ngiling nek yang gak santri itu satu hal yang penting. Asrin kawula matur sabatul ilmi mudzakarah berleping ilmu nek saya ngiling-ngiling. Yang harus kita ingat-ingat bukan walalan alfiyah mboten. Pun mboten usum lalarane imriti mboten apalane mboten. Tapi yang patut kita eling-eling dawuh karo haliyai kiai ini yang sulit kadang-kadang kita lupa. Dawuh masih sangat mudah untuk kita ingat karena di medsos sering ada dawuh-dawuh Batur, dawuh-dawuh Pak Mo, dawuh-dawuh Pak Hanif, dawuh-dawuh Pak Yusuf masih sering. Tapi yang paling sulit adalah ngiling-ngiling haliyah tindak lampai kiai ini yang paling sulit sekali. Padahal ini penting karena beliau adalah uswah kita, suri teladan kita. Makanya kalau cocok toko ngelekake bulan dengan konco-konco alumni seperti ini ben iso kelingan. Kulo panjenengan selaku santri karena kulo panjenengan sami kok nek alumni ya padha-padha alumni ini. Kulo yo alumni nek mungkin ini saya pun juga mungkin. Nek numpak origin saya pun juga numpak origin podo Mas. Sing bedake iki pondoke. Sing bedake namung pondoke. Dan kewajibane alumni karo santri mungkin podo. Kulo yo duwe kewajiban hormat dhateng Lirboyo. Duwe kewajiban. Karena jenengan santri itu ila yaumil kiamah mboten saged lepas karo barokah masa ini mboten saged lepas. Mboten saged lepas. Piye-piye tetep ora iso lepas. Sementara iso golek barokah niku nek dhewe isih khidmah. Wa barakatuhu bil khidmah. Jadi khidmah terhadap pondok itu satu hal yang penting adalah khidmah terhadap ojo dianggap ora penting Mas. Oh biyen aku mbiyen tau dadi pengurus ketua pondok tetapi aku biyen aku khidmah pol-polan dengan sing dadi ketua pondok. Saiki wis ora mboten saged Mas. Kira tetep nah omah niku ilalati. Kenapa seperti itu? Karena kalau panjenengan santri itu ilalati. Mboten nonton mantan kiai tidak ada, mantan santri mboten nonton. Puncaknya ini kira ono sing wani Mbah Dur iki mantan kiainya aku, nggak ono sing wani ae Mbak. 1.000 Mas. Nggak ono sing wani. Orang sing wani, Mbahmu mantan kiainya aku. Oh, ora wani. Moto nek wani jadu. Hebat. Betul nonton Mas. Jadi tersebut dia kalau panjenengan sebelum itu tetap butuh khidmah alakoh terhadap kiai itu harus ada. Lah iso nek kula panjenengan kelingan karo pondok iki, njuk ndadekke kula panjenengan nambahi himmah khidmah.
Iku nek isih kumpul sesama alumni, nek wis kumpul sesama alumni, mpun supe Mas. Wis lali karo pondoke, otomatis lali karo dawuh-dawuhe kiai ini, lali karo tindak lampahe kiai ini. Lepas nek mpun ngoten boten sangar arep baru kae kiai ini. Iki sing paling abot. Ternyata dari alumni itu juga berat Mas, kewajibannya wah kayak pol. Iki sing salah iki lho apa? Salahe wis nang mondok ngono lho. Nek ora mondok ora di kewajiban. Bapak Ratu fil khidmah. Nah, kita khidmah itu macam-macam Mas. Khidmah terhadap pondok. Ngurusi santri-santri sing iseng nang kono yang masih ada 80. 80 masih 80 itu diurusi sing tenan. 86 itu diurusi sing tenan. Caranya ngurusi kepiye? Kasih support mereka, orang tuanya pun kasih support, kayak semangat. Terus dari program yang alumni termasuk wali santri yang ada di tadi ada pertemuan wali santri Lirboyo. Kalau gimana? Tamat Lirboyo harga mati. Bagaimana sekarang yang alumni Tegarjo, santri Tegarjo yang sekarang ini disupport mereka yang akan menjadikan tamat Tegarjo harga mati, Ihya Khomis harga mati. Dengan iki kula sekek matur wa barakatuh bil khidmah, bagaimana khidmah kita. Dan khidmah, karena khidmah itu terkait dengan barokah, ya harus totalitas. Al-ajru bi qadrita. Sing tenanan khidmah barokah luwih gedhe. Niki saged jenengan bayangaken, saged kok jenengan bayangaken Tegarjo sing khidmah paling gedhe sapa? Ya Pak Mutri karo Pak Hanif. Khidmah terhadap pondok pesantren sekarang Pak Mutri dengan Pak Hanif. Beliau hebat, istiqomah beliau hebat. Nah makanya delok barokah, masya Allah, dia hebat-hebat semua. Jadi jenengan orang melihat contoh paling gampang ya nek tangan belum delok nang Garjo. Khidmah paling cilik ya aku. Ya wis saya ngene iki kaya ngono. Terus tak syukuri alhamdulillah. Beliau dan duwe apa Alphard Pak Mutri ono, Pak Hanif Alphard ono, Pak Usuk Alphard ono, mobilnya 3, 4, 5 iya terus main itu tak syukuri alhamdulillah, karena ada satu hal yang beliau tidak punya, sepeda motor king beliau dan masuk aku sanduwe kok kan. Aku jangan tahu king-kingan tekan kene yo tahu aku. Jadi apa yang kita miliki kita banggakan Mas. Bangga dan gunakan semaksimal mungkin apa yang kita miliki itu salah satu untuk cara kita bersyukur. Rasa tak delok nikmate liyan, nek ra perlu rekasane. Kula nek delok nikmate liyan, delok Pak Usuk nikmate pol kaya ngono miliarder. Mas Din miliarder. Pak Mutri, Pak Hanif, Pak Darman, miliarder semua. Saya masih seperti ini, tidak masalah. Karena kalau waktu perlu rekosone, khidmah beliau itu 24 jam. Pak Mutri 24 jam, Pak Hanif 24 jam, Mas Din 24 jam, Darman 24 jam. Ya kula mboten. Nah beliau tak lagi 24 jam. Nek dewi iki kaya kula niki, nek kesel ki turu, kesel turu. Tapi beliau pun mboten makome seperti itu. Tak turu dhisik sesuk nek ngaji ben ra ngantuk. Lho, turuwe manfaat to. Turuwe manfaat. Lah makane iso ngasih kaya ngono sak pas. Lah nek kula kon 24 jam koyo ngaji saka esuk tekan jam 11 bengi. Sing ra iso kula napa? Kula ra iso. Lho kapan dolane aku?
Tapi tak acungi jempol, beliau-beliau adalah orang-orang yang hebat di Tegarjo adalah beliau-beliau. Nah, niki maneh kula rawuh mriki, ayo dadi contoh nek pengen mulia. Wa barakatuhu bil khidmah. Kadang-kadang kalau ngajak panjenengan khidmah sing tenanan ayo. Tambah yang kena khidmah. Karena yang namanya khidmah mboten namung barokah tok sing saged kita terima, tidak hanya barokah para masai, tapi golek ridho lan rahmat Gusti Allah pun dengan cara itu. Kita menghormati makhluk pilihanipun Gusti Allah. Wa may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Kanjeng Nabi dawuh, nek Gusti Allah arep ngersake apik, monggo Gusti Allah arep mimbah tinangun babagan agama. Yang 86 di Tegarjo adalah pada hakikatnya adalah makhluk pilihan Gusti Allah. Wa man yuridillahu bihi. Tak garis bawahi. Yurid ini tak garis bawahi. Mereka adalah makhluk pilihan pun Gusti Allah, yang layak kita hormati, yang layak kita muliakan. Terus yang jenenge makhluk pilihan Gusti Allah, nek wis jenenge dipilih, niku mesti disenengi. Dengan milih sesuatu krono seneng. Nek wis seneng mesti dimulyakake. Ya, dhewe melu-melu mulyakake makhluk pilihanipun Gusti Allah. Ben dhewe katut dimulyakake. Niku lho Kang. Golek rahmate Gusti Allah, golek ridhone Gusti Allah. Ora iso disepeleke bocah sing mondok nang Garjo, mboten saged pun sepelekaken. Wong krono napa? Sing jenengane pilihan Gusti Allah milih niku mboten tintu krana fadhole Gusti Allah, krana kanugrahane Gusti Allah. Jenengan bisa saja jenengan matur, anak kula awit-awit tak didikkan mondok Garjo, Pak. Saniki alhamdulillah. Kuwi ikhtiar dilalah ya oleh fadhole Gusti Allah. Di antara 86 santri yang ada dari Jepara, gue yakin wali santrinya ada yang sama sekali belum tahu tentang Tegarjo, bukan alumni, tapi soal pengiran dicekel cek cangkel pindah nang Garjo, cekel cek pindah nang Garjo, sekon Jepara Mas. Gue yakin nek ora krono kanugrahan Gusti Allah tidak mungkin bisa seperti itu. Betul mungkin. Sedangkan orang yang ada di lingkungan Tegarjo pun sing bendino weruh pondok, bendino krungu adane pondok, bendino weruh ramene pondok, bendino weruh bocah ngalor ngidul nggo kitab. Ora kepilih kok Mas. Sing kepilih nu siji sak ngerti ku nu siji. Wong terongan. Ono siji. Sampai apa? Orang yang sudah merasakan lezatnya dari pondok Tegarjo, anaknya tidak kepilih juga banyak, Pak. Aku coba yang ini karena dia mondok Tegarjo, tapi anaknya tidak mondok Tegarjo, tidak mondok, setengah kali tidak mondok, tidak harus ke Tegarjo ya, tidak mondok, itu juga banyak. Karena elek-elekan kalau bojone. Sing siji kepengin, nek kula yakin jenenge alumni mesti kepengin mondok ke anak. Ini kadang-kadang bojone kepengin nyekolahke. Kepengin nyekolahke. Ya iki kadang-kadang seperti itu. Dadi aku yo ora nyalahke, wong pancen kalah karo bojo kok. Super kan? Lalu tegas. Jangan. Tadi Mas. Intinya adalah semua santri yang ada di Tegarjo itu adalah makhluk pilihan Gusti Allah. Masih kuwi anake sampeyan. Masih niku anak panjenengan yang harus kita hormat, yang harus kita muliakan. Ben dewi katut dimulyake karo Gusti Allah. Ngoten lho Mas.
Maka nih khidmah terhadap Tegarjo ini harus. Bagaimana khidmah terhadap Tegarjo? Mulyake bocah-bocah sing dadi makhluk pilihan Gusti Allah. Kita berikhtiar agar santri-santri yang ada Tegarjo, makhluk-makhluk pilihan Gusti Allah sing nang Tegarjo kuwi ngajine iso luwih tentrem. Mereka kerasan, mereka istiqomah anggone mondok, betah. Ini yang butuh kepedulian kula panjenengan selaku alumni. Tanpa alumni nggak bisa. Tanpa alumni boten saged, Mas. Boten saged. Kula niku sampai mbayangaken, Mas. Bayangake, andai kata tahun depan dan tahun depan lagi penambahan santri signifikan seperti itu, apakah mungkin Tegarjo nututi fasilitasnya? Mampu nututi fasilitas? Tidak mungkin mampu, Mas. Dan biyen Pak Marlis jadi ketua pondok, tekan saiki syariah isih 5.000. 5.000, dan 5.000 tuh. Jangan sampean. 3.000, saiki 5.000. Jangan pagi 5.000. 5.000 ya. Saiki 5.000. Biar tundake ora sida krana Covid. Ora sida mundak meneh, wis dirembuk-rembuk tahun sesuk mundak, Syawal lali ora sida mundak. Nih ya alhamdulillah cukup gendar listrik cukup. Cukup tuku kapur tulis cukup. Mbah sing imtihan sesuk mbah. Biasanya sing bayari aku, sesuk sing imtihan sesuk mbah sapa sing bayari wong iki dijaluk 16 juta gitu lele. Dingokke nang ngisor kae, ngisor DC. Lele yang bertugas makan taine santri. Padahal sego jagung atos. Niku lho kan. Yang kita usahakan sekarang agar santri itu lebih kerasan, lebih jenjang dan lebih sehat adalah pengadaan air bersih yang sampai sekarang pun juga belum sampai Tegarjo, belum sampai. Tapi insya Allah pada bulan-bulan ini nanti akan sampai pada kali itu airnya, tuki kali itu, insya Allah untuk kali itu. Dan belum siap untuk naik ke pondok. Kenapa tidak siap? Karena pondok belum siap penampungan air bak, maksamul mak atau bikin penampungan belum ada. Paling orang nak gawe bak ya sak mini gede nih. Nah ini membutuhkan dana paling tidak 1 M. Kenapa bisa sampai 1 M sebesar itu? Karena yang saya usin jenengane banyu itu 1 liter itu 1 kilo. Nek 1 kipik berarti 1 kipik 1 meter itu udah 1 ton. Nah sekarang kan bikin berapa kipik? Niki butuh kekuatan sing hebat tenan. Tekanan banyu itu beratnya minta ampun. Belum nanti yang dari bak itu disalurkan ke tempat-tempat. Ono salur nang Pak Mudrik, ono nang Pak Daman, ono sing nganggon Mas, ono sing nganggon Mas Din, Mas Aspak, Mas Aspik. Belum. Itu butuhkan dana. Tadi kita pun saat ini pun butuh giat meneh, golek meneh itu butuh giat. Terus rampung PPKM. Enggak berat, Mas. Kulo nek bagian kon oprak-oprak golek duit paling ahli. Sing wani yo ming kula tok, Pak Mudrik ora lakon wani. Sing wani kula tok, karena kula pengalaman. Kula niku ngurusi alumni mboten ping jenengan, Mas, tapi ngurusi Lirboyo. Lirboyo nek kleru yo tak seneni. Penggalangan dana di Lirboyo pun juga terjadi. Poso nggih ada penggalangan dana untuk bikin geraha yang sampai sekarang pun juga belum selesai. Sarang untuk pondok emis sarang nggih. Kami pun juga mengadakan penggalangan dana di sana. Kabeh pondok. Saya berpikir mati uriping pondok kuwi tergantung nanggon alumni gerak apa ora. Kalau Lirboyo sistemnya pembuatan kamar ini yang bertanggung jawab adalah alumni.
Nek nang kono santrine oke sing saka daerah karo katan Jepara. Oke. Kamare wis kebak. Pondok Garing Ngacungi kono nek bangun nang kono kasalane ngoten. Cuman kula nyaranaken jangan dibangun sendiri, serahkan karo pondok. Pondok gawe anggaran piro tututi. Kula nyaranaken datang Magelang pun sekarang juga lagi butuh pembuatan kamar. Dan akhirnya saya memutuskan setiap alumni adalah 400.000. Setiap alumni 400.000. Ono sing mas kaboten mas. Bergantung pada sistem. Alumni 400.000 bukan. Alumni wajib setor 400.000 untuk Magelang. Silahkan 400.000 boleh nanti sakarepmu, ora kudu sing bayar sampean. Nah kalau 400.000 hitungan kali gampang, berarti kita harus mendatangi orang terdekat kita 8 orang. 8 orang jaluk sedekah 50.000, masih mungkin kan? 50.000 mungkin. Ngumpul 4.000, 400.000. Beda dengan Cilacap, karena Cilacap kebutuhannya banyak sekali untuk alumni Lirboyo. Akhirnya saya putuskan 1 juta. Setiap alumni wajib setor 1 juta. Mbuh sakar mulai nanti. Sing duwe jamaah ya malah oleh 5 yuto. Sing di jamaah. Sing ra di jamaah harus mencari orang terdekat selama 20 orang terdekat kita cari. Minangka apa? Minangka mulyaake makhluk-makhluk Gusti Allah sing do nyantri. Sing do nang pondok. Dewi mangkana lahu madun faliyatasaddaq bimalihi. Nek bayar dhewe ya bayaran dhewe. Wa mangkana lahu quwwatun kober mupeng-mupeng golek dhewe. Wa mangkana lahu ilmun milih wong. Jadi jenengan sedekah niku mboten njuk jenengan nek 400 kaboten, nek 500 kaboten, nek 1 yuta kaboten. Ndak, Mas. Tapi pandai-pandailah kita itu berpikir bagaimana saya bisa mewujudkan itu. Oh, ana maratuwaku rada cukup tak jaluk duit. Oh, ana kakangnya aku cukup tak jaluk duit. Pak D, Pak W bisa. Nah, ini yang terjadi di Lirboyo itu saya sistemnya ngoten niku. Akhirnya apa? Bisa ngumpul sebanyak itu. Kami lagi butuh dana 150 juta untuk Kabupaten Magelang karena untuk 1 kamar. 150 juta. Insya Allah dalam bulan ini sudah terwujud. Karena baru awal bulan kemarin kami sosialisasi, kita membutuhkan sistemnya seperti itu. Dan ini minangka khidmah wa barakatuh bil khidmah dan minangka hormat kula panjenengan terhadap santri. Khidmah santri yang ada di Tegarjo caranya seperti itu, beda lagi. Khidmah terhadap santri-santri sing do ngaji karo panjenengan sudah beda lagi. Wa may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Ini tidak hanya diperuntukkan untuk santri yang ada di Tegarjo, tapi juga termasuk teng santri-santri panjenengan sedoyo. Ojo ngasih jenengan minggat jotok. Santri-santri panjenengan saya pada hakikatnya sing do ngaji karo jenengan itu makhluk-makhluk pilihane Gusti Allah sing diamanahke langsung terhadap panjenengan. Panjenengan khidmah, panjenengan muliakan. Dadi iki bocah sing sholih lan sholihah nomor 1, Mas. Kalau ini mumpung, Mas, untuk urusan madrasah diniyah, untuk urusan guru-guru ngaji, saya mubeng sak Jawa Tengah. Saya mubeng sak Jawa Tengah. Tekan pundi-pundi, sudah 20 kabupaten masih kurang 16. Sebenarnya 35 ya. Tapi untuk hitungan cabang NU, Lasem adalah juga cabang. Orang melu rentang ora melu cabang. Masih kurang 16. Kulo mengamati karena apa? Karena kalau mengamati madrasah diniyah yang sekarang ini sistem pengelolaannya tidak pas.
Terutama saya akan nututi konco-konco alumni Tegarjo, alumni Lirboy, kalau tututi. Pengelolaan madrasah diniyah yang sekarang tidak menguntungkan untuk pondok pesantren, Mas. Jarang dari madrasah diniyah. Orang kau zaman yang jenengan ngaji, mesti karo guru diarahi kon mondok, diarahi kon mondok. Sekarang tidak ada, Mas. Sampai kalau matur madrasah diniyah TPQ ini fokusnya bocah, fokusnya ustad ustadzah niki ming kepengin minter ke bocah tak fokusnya bocah ben pinter sesuk nek melu lomba menang. Saat niki minter ke bocah ngeten niki ada dua hal yang tertinggal, Mas. Satu, pendidikan akhlak tidak ada. Sama tuh pendidikan bukan pelajaran. Kalau matur nek pelajaran ono akhlakul banat, wasoya, ta'lim ta'alim, alala, itu pelajaran, Mas. Niku kitab-kitab pelajaran tentang akhlak. Tapi pendidikan akhlak niku betul nonton, Mas. Padahal niki adalah sing jenenge madrasah diniyah, lembaga pendidikan agama, tapi tidak pernah mengajarkan akhlak. Akhirnya apa yang terjadi? Yang terjadi adalah saat mereka dianggap lulus dari madrasah tersebut, kita tidak pernah mengevaluasi kedong ngamal ngilmune apa ora. Niki yang sering terjadi panjenengan ngajar itu seperti itu. Mbok kalau dievaluasi sih do lulus ngono kae, dimat ki tenan do ngamal ora ya. Apa malah sore-sore maghrib sing ngudek doro. Kadang-kadang jenengan Bali rada kemahriban malah kayak cake mentahun ngaji karo saiki rambute malah wis semiran mbok perapatan. Niki tidak pernah kita evaluasi teng mriki niki. Kita hanya mengevaluasi saat apa? Saat melu lomba kalah ya dievaluasi nang dia keliruan gitu. Pendidikan akhlak sama sekali betul nonton. Saya katakan tidak ada. Anak didik yang sekarang, madrasah yang sekarang, anak didik madrasah diniyah itu jarang yang hafal dengan nama-nama nabi. 25 nama nabi ini mboten do hafal, Mas. Ora kok zaman biyen. Apa meneh aqaid 50 ya Allah tidak. Wong saiki nek sakmene tak kon ngurutke asma nabi selawi kaya ini ngadeg kabeh. Sampai kula niku nate Mas nakokke. Dari 25 nama nabi niku wonten sing duwe predikat ulul azmi. Ulul azmi ki ono piro? Ngono ya sing jawab papat iki. Sekarang Pak, sing cicinya salah 5 kan. Sing niku tak takoni sapa wae. Ah niku kula sing lali, Pak. Ya nek sejarah Nabi saja tidak pernah jenengan ceritakan, jenengan tidak hafal, berarti sama sekali tidak pernah ceritakan. Padahal Nabi itu uswah, dan akhlak ini hanya bisa dididik dengan uswah atau suri teladan. Nama Nabi pun betul ada ceritanya. Nek nama Nabi rata ceritake sekondi kaya ini ya wis ora mungkin jenengan nyeritake Mbah Ndori, nyeritake Mbah Dun, nyeritake Mbah Mo, nyeritake aulia di lingkungan Jepara ini sudah tidak mungkin jenengan. Kenapa bisa seperti itu? Karena jenengan hanya fokus kepingin bocah kuwi pinter. Yang ditinggal adalah al-akhlak fauqal ilmi, tinggal. Ini hampir mayoritas seperti itu. Saat pun yang tertinggal yang kedua adalah gawe bocah ben seneng karo ngaji. Gawe bocah ben seneng karo ngaji. Ojo ngasih rampung SD pindah SMP, wis SMP serang ngaji. Bocah iki digawe seneng karo ngaji luwe ngapa terjadi? Ojo ngaji, tidak ngaji itu menjadi sebuah tekanan, maka ngaji tekanan guru negara. Yang terpenting gawe bocah seneng karo ngaji. Nek wis seneng mbok pondokke.
Jadi mulai sekolah awal mestinya yang namanya madrasah diniyah, nek TPQ ini kan nonton korelasi ini dengan madrasah diniyah ya. Rampung madrasah diniyah rampung TPQ ke madrasah diniyah. Tapi yang dari madrasah diniyah tidak ada korelasinya dengan pondok pesantren. Tidak ada ustadz ngarang kok ngarahke ya, ngarahke kon mondok, betul nonton kok. Mau kadang-kadang ustadz malah getun kok. Sawal-sawal. Waduh, anakku belum papat, santriku belum papat. Nanti nang Habib 1 siji, nang Habib 2 siji, nang induk loro. Getun malah anak mondok ini. Anak lucu tau malah. Oh padahal andalan memang usah bakok sih, dulu pak. Seniku. Ono nang sing wegah mondok ki anak wegah, tak pondok ki wae tetep tak ulang dhewe. Mu tak pondok ki malah 25 nyanyi aku repot. Ya ngono sing kaya ngono ki ana. Jangan terus. Pendidikan, mendidik, membina bocah-bocah ben seneng karo ngaji, ini yang harus intens mas, jenengan harus telaten ning mriku niku kedah. Bagaimana kita bisa menciptakan sing di pendidikan formal sing nang TK mesti munggah nang SD, nang SD munggah nang SMP, SMP munggah nang, dan mereka lulusan SMA mayoritas kepingin kuliah mas. Karena apa? Gurunya pinter ngasih motivasi. Lah kita ini janjane pinter mas, ning wegah telaten. Ono mas ngasih motivasi ya entek wektune mas. Lho, iki madrasah sampean kan sing ngatur sampeyan. Sing ngatur lak sampeyan to. Kalau kepingin itu madrasah itu kita sistem pendidikan yang sekarang ini tidak menguntungkan untuk pondok pesantren karena tidak ada pendidikan yang menjadikan korelasi terhadap pondok pesantren. Cuma untuk kelanjutan udah kepingin pondok mboten nonton. Pendidikan akhlak tidak ada, pendidikan gak bocah ben seneng karo ngaji mboten nonton. Nah, akhirnya wis musto mulai entek. Musto tekan kuliah yang entek ora ono usah. Yo nek entek iki yo pindah nang pondok nang ndi ngono. Saya kepinginnya apa? Pondok pesantren yang ada di Jepara ini kita hidupkan lagi mas, dengan siswa-siswa panjenengan. Jadi tidak harus ke Tegarjo, mboten secara pribadi. Kalau mau secara pribadi mas, tidak harus ke Tegarjo. Santri-santri panjenengan ngisi pondok-pondok yang sing wis gede. Secara keseluruhan niki peminat pondok salaf ini habis mas. Lu Tegarjo tambah kasih ribuan kota kok pak. Kuwi Tegarjo, tapi yang ada di kabupaten habis. Sing Garjo kae sing dipindah, sing Garjo dekeke nang Jepara ya ora ketok mas. Garjo kae kelumpukan sak desa siji melumpuk sakmono kae. Jadi nek dekeke nang, jadi secara global peminat pondok pesantren salaf itu habis, menyusut drastis sekali. Jadi jangan melihat Tegarjo, Lirboyo, Poso, Sarang, jangan. Nah kalau ini habis, sing saya pikir adalah 25 tahun ke depan saya mulai ngaji sopo. Tuh Pak, pondok-pondok salaf telas. Ini lah pondok-pondok sekolahnya sekarang menjamur, banyak sekali peminatnya. Iya. Jadi terus pundi, apa perbedaannya? Beda mas. Hasil produknya itu beda. Jadi pondok sing atus SW terus pundi? Kayak manfaatnya ya gede. Insya Allah, kalau yakin manfaatnya gede. Karena batur sing ngersake mesti bermangali tentang manfaat. So gandeng gue sekolah nang SW, bali nang omah gue ijazah
dilale nyalon lurah dadi. Alhamdulillah lupae santri. Dadi polisi dadi santri, dadi tentara santri, dadi pegawai negeri santri. Apik ora? Ini nek kabeh rono kuwi yo sing arep mulang ngaji iki sapa? 25 tahun ke depan Mas sing arep mulang ngaji sapa? Jenengan wis tuwek-tuwek kabeh menggo. Sing lanjutke sapa? Niki sing kadang-kadang kalau pikir, bagaimana kita kembalikan madrasah diniyah itu seperti dulu lagi. Jadi diarahkan ke sana. Mestinya dari sejak ibtidaiyah atau ula itu mulai dikenalkan dengan budaya pondok pesantren. Arabikon sudah jelas, baca tulis Arabikon mereka harus diceritani. Pelajarannya apa? Panjenengan santri Tegarjo, panjenengan pakai pelajaran ibtidak Tegarjo. Mau jenengan malah pakai buku pelajaran yang jenengan belum pernah mengenal. Buku nang Gramedia tulisannya gedrik, kumpulan hadis pendek diajarkan. Aneh Mas. Karena ini terkait masalah manfaat karo barokah ilmu, mesti ning golek sanad sing jelas. Musalife sapa? Mualife sapa? Niki sanate sing jelas. Kalau kepengin banget jenengan jangan tergiur dengan hal-hal yang lain. Cekelono enggak ojo. Iku pengen kawula ngoten niku. Jadi madrasah tidak kembalikan seperti dulu lagi. Nek zaman riyin sak ngasan niku lho, kula niku sekitar tahun 76. 76. Udah senang nulis. 76 ora ya? Ora ono. 76. 76. Sampeyan menangi aku nang Lungge menangi ya. Tujuh empat masuk kan? Sekitar tahun 76 pun dalamnya batur tadi. Itu 76. Aku supik tang dalamnya batur dan saya sudah menempat di Lungge. Diajari mondok karo bapak kon mondok nang Lungge, Temanggung. Akhirnya saya ngaji dengan orang kampung, orang diulang ngaji karo Mbah Nawawi orang. Tapi kalau ngaji nang kampung campur karo masyarakat. Dan saya tahu betul bahwa madrasah diniyah tempat ngaji seperti itu adalah swadaya masyarakat. Kalau swadaya masyarakat otomatis kiainya harus berhubungan dengan masyarakat. Beda dengan sekarang kan, swadaya proposal. Saat ini proposal, saya tidak akan mengatakan duit pemerintah itu haram. Ngomong subhat ya rawani Mas. Subhat mboten. Tapi kalau itu yang diharapkan dari kebijakan pemerintah, kewajiban pemerintah untuk membantu UU, untuk membantu pendidikan keagamaan, silakan. Tapi kalau yang diharapkan itu akhirnya apa yang terjadi? Jenengan tidak pernah membimbing masyarakat, tidak pernah berhubungan dengan masyarakat. Lambat laun masyarakat tidak merasa memiliki tentang madrasah. Kalau ini yang terjadi, jangan berharap anak-anaknya dididikkan di madrasah, karena tidak pernah ada pembinaan. Jadi pembinaan masyarakat itu penting. Jadi kadang-kadang sing jadi masalah itu kan banyak santri yang menanyakan tentang UU pesantren dan UU pendidikan keagamaan. Itu tidak ada kaitannya dengan bantuan. Niku jangan-jangan lagi rekognisi dan afirmasi loh. Pengakuan terhadap pengakuan pemerintah terhadap pondok pesantren dan pendidikan keagamaan, ono madrasah diniyah, ono TPI, ono majelis taklim. Ini sekarang diakui. Jadi pemerintah niki saat ini mengakui bahwa
di pemerintahan ini bukan hanya SD, SMP, SMA, perguruan tinggi yang menjadi pendidikan yang ada di Indonesia, tapi ada pondok pesantren dan madrasah diniyah. Ini diakui oleh pemerintah. Saat pemerintah mengakui, itu menjadi sebuah kewajiban pemerintah untuk membantu. Niku sing kewajiban pemerintah membantu itu pun itu lepas dari UU, bukan di undang-undang. Salah satu contoh yang kemarin ditanyakan adalah Kepres pondok pesantren, apa istilahnya? Singginane Kepres pondok pesantren, masalah dana abadi pondok pesantren. Itu sampai sekarang bilangnya benar ditandatangani kalau presiden. Bagaimana pemerintah bisa membantu terhadap pondok pesantren? Ini ditandatangani. Cuman sampai sekarang pun juknisnya itu belum ada, belum dirapatkan selesai. Madrasah diniyah ini, guru-guru madrasah iki arep dimelok ke pondok pesantren, apa arep dimelok ke MTS? Nah, belum sampai sekarang. Nah, pondok pesantren itu lepas dari UU, karena UU-nya udah beda. UU pondok pesantren dan UU pendidikan keagamaan. Nah, pendidikan keagamaan ini masih dipilah-pilah, Mas. Sedangkan pondok pesantren dipilah-pilah kok. Pondok pesantren apal Quran, pondok pesantren ningkilatan, pondok pesantren iki kepiye to, sampai sekarang belum bisnis. Daripada jenengan ngarep-arep ngono kuwi mbok mendingan jenengan teko ngaji. Adalah rasa mikir kok iso ngono kuwi. Malah ono kiai rono rene gawani proposal saking isine stok mape nganggo samae Fathul Qorib. Stok mape lha iki stok mape Fathul Qorib ngono rene. Soal Pak Camat, soal ya Allah. Ngoten kan. Niki kula kepinginipun panjenengan Madrasah Diniyah TPQ yang sukses adalah yang setiap tahun memberangkatkan anak didiknya mondok. Ini bertanda sukses. Kita hidupkan pondok-pondok pesantren. Rasa kesusu minter ke bocah sak pinter-pinter madrasah diniyah ora rakon ngaji Fadhul Watan. Lho Mas. Pondok. Karena nanti kita butuh kelanjutan sing ajeng menjadi kaderisasi sing neruski panjenengan. Nek jenengan matur sing neruski nggih mangke murid-murid kula Pak. Berarti ada penurunan kualitas guru ngaji. Lah sampeyan saka pondokan muridé ning saka sampeyan ora rampung. Lah penurunan kualitas kan. Lah kula kepengin matur ngeten. Iki memang saya sengaja matur seperti ini. Kula kepengin tingkatkan jenengan. Yakin siswa-siswa jenengan untuk pergi ke pondok, dijalurkan ke pondok. Sambut. Salajengipun Mas terkait dengan pengelolaan madrasah ini, ya memang sebuah pendidikan dari pengamatan kawula, pendidikan yang sukses, Tegarjo bisa sukses menelurkan kados panjenengan produknya. Ini harus ada 3 orang yang ikhlas, Mas. Ada 3 orang yang ikhlas. 1 gurune ikhlas, Mas. Lillahi ta'ala wis mingulang. Kaya dawuhe Batur sing jenengane berjuang kuwi nglabuhi perkara sing apik. Sing ora ngarep-arep perkara donya saliyane ridho lan rahmate Gusti Allah. Batur. Jadi yang kita harapkan wong ridho karo rahmati Gusti Allah mulang orang arep-arep liyane. Lho Pak, nek wis kadung cok dikei insentif terus pundi Pak? Silahkan jenengan terima, silahkan.
Tapi aja mbok arep-arep piye carane, Mas. Padha karo wong urip. Ngeten iki lho kan. Wong urip niku paribasane namung nampil ngombe, Mas. Tapi jenengan kan tidak hanya ngombe tok nang donya. Ya golek bojo. Kadang-kadang ganti bojo. Ning padha karo kula niku senengane kopi, ya kepengine kopi. Ning nang ngarepe ana kabeh niku ya tak ombe. Tak ombe. Tak ombe, aku kek oleh kopi, ngono lho. Jenengan kalau memang jenengan sudah mendapatkan insentif, silahkan jenengan ambil. Tapi bicaranya toto artinya ojo ngarep-arep kuwi. Jenengan yang ke depan masih banyak. Wa barakatuh bil khidmah. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ini yang jenengan cari. Biasakan. Jadi jenengan tidak akan terkait hanya dengan itu. Iya nek panjang wis ujra misil. 100.000 ngono. Kok dudu santri ini Mbah Dur wae ya. Nek mengkonan pakmu kamu digeragas kok ketek. Iya toh ya. Itu sak ngejar ketek kok. Nah, itu Mas. Terkait tentang kebijakan jenengan saat jenengan menjadi alumni, mestinya jenengan itu jangan sekali-kali jenengan ngambil satu kebijakan tanpa mempertimbangkan masalah jenengan. Walah birridho syekh. Nek kepengin manfaat uripe, manfaat bondone, manfaat keluargane, manfaat sekabehane, jenengan pertimbangkan. Jangan sekali-kali jenengan ngambil satu kebijakan sebelum jenengan itu mempertimbangkan aku nek kaya ngene iki kira-kira Pak Dur nek preso ridho ora ya. Pakmu nek preso kuwi duka ora ya. Niki sing kadang-kadang cicok jenengan ngalekke akhirnya ndadekke rekoso uripe. Karena tidak pernah mempertimbangkan guru kita walaupun jenengan kasar nek kaya kula nyun sewu saya di Lirboyo sudah 36 tahun yang lalu di Lirboyo, Mas. Apakah patut kita kula niku ngalekke dengan Lirboyo? Ndak bisa, Mas. Kula nu Tegarjo ku wis 30 tahun lalusan ngaji nang kono wis. Saya tak gawe kebijakan diri, ndak bisa, Mas. Lebih-lebih nek kaya masih nang hikam. Ukul ustadina la taubadalahu na'udzubillah. Jadi Mas, kalau dimatur dari panjenengan, kita kembalikan jiwa dan roh kita terhadap masai-masai kita. Bareng-barengan, aku tak hormat nang masai Lirboyo, panjenengan hormat nang Mbah Dori, Pak Dur, Pak Mutri, Pak Hanif, monggo silakan. Kita kembalikan dari guru. Madrasah kita kelola dengan yang baik. Pengelolaan madrasah ini yang sistem sekarang adalah tidak menguntungkan untuk pondok pesantren sawah. Sing kula prihatin kita mriku niku. Bagaimana madrasah sing dikelola panjenengan itu bisa menguntungkan pondok pesantren sawah. Akhirnya pondok pesantren sawah do urip-urip meneh. Sing teng SD mawon sakniki niki wonten program enggal, Mas. Merdeka belajar dan merdeka mengajar itu di pendidikan formal SD. Mereka tidak ada tekanan. Kok panjenengan malah mencengi silabus sih? Ngerti silabus barang rumangsane. Ngerti. Ojo minggu dikencengke pondok. Dan pondok itu urip meneh. Pondok yang ada di lingkungan kita itu masih banyak yang tewas. Ben ana guru ngaji. Toto artinya sing ikhlas. Siji guru itu ikhlas. Setelah guru ini ikhlas, jenengan harus bina wali santri agar wali santri ikhlas anak itu ulang. Nek wis kuwi bina bocah-bocah ikhlas diulang ngaji. Jadi pendidikan al akhlak fauqal ilmi tetep
harus kita pegang. Kata nggih. Niku sing kula pingini ngoten niku. Kangge panjenengan menggali do mulang ngaji sing tenanan, diarahke mulang ngaji sing model-model salaf saja. Jangan sampai jenengan pakai pelajaran-pelajaran yang panjenengan tidak belajar karena terkait dengan barokah dan manfaat ilmu mesti itu boleh sangat yang jelas. Niku mawon sing saged kula aturaken matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ya Allah, Allah wasabbit qulubana ilaika ya Allah, wa qulubana qulubana Allahumma qabul min hajatina wa syafa'atina sallallahu alaihi wasallam wa qabul barakati sayyidi syahidina tilqatul jannah wa ta'ala wa sayyidina wa rabbina habibi wa akhiratul Muhammad wa rahmatika Allahumma ma'alikatul wujudin wa bikatul qalbi rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ya badi'as samawati wal ardi wa ya mubdi'al yaqatul iftah lana futuhal arifin wa jama'ana lana qalusatan karim wa nabir qalbina binuri ma'rifatan alamin Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sahbihi wa baraka wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Siji meneh oleh pesanan dari Bapak Kiai Haji Hanif Buboni, konco-konco mukimin konco sing rukun. Saya tidak tahu konco-konco mukimin konco sing rukun, konco pilah-pilah keluarga. Kulo dhewe nek kon menilai salah satu nilai, wah Gusti kae hebat. Salah satu ahli Lirboyo saya katakan hebat. Saya sendiri tidak berani. Saat saya mengucapkan lambemu Gus A hebat, dalam hati mesti takhir terhadap yang lain. Jangan sekali-kali menilai tentang ahli. Semuanya Tegarjo itu hebat. Mas Nas, Mas Din hebat. SW ngoten niku mboten keranten Mas Nas sing hebat, mboten keranten Mas Din sing hebat, mboten. Tapi keduanya hebat. Nas tanpa Zudin mboten saged, Zudin tanpa Nas nggih mboten saged. Keduanya kajasatin wahid. Jadi makanya kula nyuwun kanca-kanca sing do rukun jangan pilah-pilah. Ngoten lho, perlu